Gong-Zoh 1604 pin sou. Gunv sic wuic Yiutai Mienh. Zaah naaic Bide caux Yo^han. Da'4 zaang da'1 yiemc. Bide caux Yo^han caux zuangx mienh gorngv jienv waac wuov zanc, maaih deix sai mienh caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng-bieiv caux deix Saa^ndu^si Mienh daaih naaic ninh mbuo. Ninh mbuo maiv horpc hnyouv laaix gong-zoh mbuo njaaux zuangx mienh Yesu daic aengx nangh daaih bun cing. Mienh daic mv baac haih nangh daaih. Da'3 yiemc. Ninh mbuo ziouc zorqv naaiv deix i dauh wuonx jienv loh taux da'nyeic hnoi, weic zuqc wuov zanc hmuangx aqv. Mv baac muangx liuz, doz maaih deix jaav sienx camv nyei, liemh loz nyei maaih m'jangc dorn leih maiv go 5000 dauh. Da'nyeic hnoi zoux hlo nyei Yiutai Mienh caux mienh gox caux njaaux leiz nyei fin-saeng gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Aengx maaih An^natv domh sai mienh caux Kaa^yaa^faatv, Yo^han, Aa^lekv^san^nde caux jienv domh sai mienh nyei ziex dauh cien-ceqv. Ninh mbuo heuc mienh dorh Bide caux Yo^han daaih souv jienv ninh mbuo nyei nza'hmien naaic gaax, Meih mbuo longc haaix nyungc lingc fai dengv haaix dauh nyei mbuox zoux naaiv deix sic? Bide duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc dau ninh mbuo. Ninh gorngv, Yietc zuangx zoux hlo nyei Yiutai Mienh caux mienh gox aah! Se gorngv meih mbuo ih zanc naaic taux zoux naaiv deix kuv sic bun naaiv dauh zaux mbai nyei mienh, yaac naaic taux ninh hnangv haaix nor zorc longx. Meih mbuo zuangx mienh caux I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh oix zuqc hiuv, ih zanc souv jienv meih mbuo nyei nza'hmien naaiv dauh mienh zoux longx, mienh zaux longx nzengc, se weic Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Giduc nyei mbuox, dongh meih mbuo ding ziepc nzaangc jaax daic mv baac Tin-Hungh bun nangh daaih. 11 yiemc. Yesu se dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, faaux mv bung liouh. Meih mbuo gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv, zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. 12 yiemc. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox. 13 yiemc. Wuov deix zoux hlo nyei mienh caux mienh gox buatc Bide caux Yo^han bungx duqv laangc haic dau ninh mbuo, yaac hiuv duqv naaiv deix i laanh mienh maiv duqv kauv jiex sou nzaangc, kungx zoux bouh tong mienh hnangv. Ninh mbuo mbuoqc horngh haic ziouc jangx zuqc naaiv deix i laanh mienh gan jiex Yesu. 14 yiemc. Ninh mbuo yaac buatc zorc longx wuov laanh mienh souv jienv Bide caux Yo^han nyei ga'hlen. Ziang naaic maiv maaih waac gorngv aqv. 15 yiemc. Mv baac, 15 yiemc, ninh mbuo heuc Bide cuotv gunv sic wuic ninh mbuo ganh yiem wuov caangh laangh. 16 yiemc. Gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun naaiv deix mienh ni? Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dauh dauh hiuv duqv dongh naaiv deix i laanh, i laanh zoux naaiv deix mbuoqc horngh haic nyei jangx-hoc, mbuo ganh maiv haih ngaengc gorngv maiv zeiz. 17 yiemc. Mbuo oix zuqc hatc jienv, maiv dungx bun ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox caux haaix dauh gorngv haaix nyungc weic bun naaiv deix sic maiv haih zunh jangv mingh. 18 yiemc. Caangh laangh baac ninh mbuo aengx heuc Bide caux Yo^han bieqc daaih hatc ninh mbuo, Cin-maanc maiv dungx dengv Yesu nyei mbuox gorngv fai njaaux haaix nyungc. 19 yiemc. Mv baac Bide caux Yo^han dau ninh mbuo, Meih mbuo hnamv mangc gaax, ei Tin-Hungh mangc, yie mbuo muangx meih mbuo gauh horpc muangx Tin-Hungh fai? Yie mbuo buatc jiex haiz jiex nyei sic yie mbuo maiv haih guangc maiv muangx maiv gorngv. 21. Gunv sic mienh hnamv maiv tong hnangv haaix nor haih dingc Bide deix nyei zuiz. Bide mbuo nyei zuiz, weic zuqc buatc zuangx mienh weic naaiv kang sic ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic, gunv sic mienh jaa hatc hniev nyei liuz, ziouc bungx ninh mbuo aqv. 22. Dongh duqv mbuoqc horngh nyei jangx-hoc zorc longx wuov laanh mienh nyei hnyangx-jeiv duqv 40 lengh hnyangx. Tov Tin-Hungh bun mienh bungx laangc gorngv ninh nyei waac. 23. Gunv sic mienh bungx Bide caux Yo^han cuotv wuov norm, wuov zanc, Bide mbuo baeng zaqc nyei nzuonx ninh mbuo ganh wuov guanh mienh zorqv sai mienh bieiv caux mienh gox mbuo gorngv nyei waac mbuox nzengc ninh mbuo. 24. Haiz liuz naaiv deix waac, wuov deix mienh lomh nzoih horpc fim dongh eix cuotv qiex daux gaux mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, meih zeix lungh zeix ndau, zeix koiv yaac zeix yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei maanc muotc. Mienh, meih longc Singx Lingh bun yie mbuo nyei ong-taaix, meih nyei bou, Ndaawitv, douc waac gorngv, Maanc fingx Janx weic haaix diuc qiex jiez? Ninh mbuo weic haaix diuc daav cuotv maiv lamh longc nyei za'eix? Baamh gen nyei hungh mbenc ziangx, domh jien yaac gapv zunv dongh hnyouv caux Ziouv caux ninh orn daaih wuov dauh doix-dekc. Za'gengh maaih Helotv Hungh caux Bon^ti^atc Bilaatv yiem naaiv norm zingh caux jienv Janx caux I^saa^laa^en Mienh gapv zunv daaih dongh hnyouv ngaengc jienv meih nyei cing-nzengc bou, Yesu, dongh meih paaiv zoux Giduc wuov dauh. 28. Ninh mbuo zoux nyungc-nyungc ei meih ganh nyei hatc maaz caux ei meih nyei eix jaa. Ndaangc dingc ziangx oix cuotv daaih nyei sic. 29. Ziouv aac, tov meih ih zanc jangx jienv ninh mbuo gorngv haeqv yie mbuo wuov deix waac, yaac bun yie mbuo, meih nyei bou, bungx laangc nyei gorngv meih nyei doz. 30. Tov Ziouv sung buoz cuotv daaih zorqv zorc baengc, aengx bun yie mbuo kaux meih nyei cing-nzengc bou, Yesu, nyei mbuox zoux cuotv mbuoqc horngh nyei jangx-hoc caux hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. 31. Daux gaux baac dongh ninh mbuo gapv zunv wuov norm dorngx, dongh dongz nzengc, dauh dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv, ziouc bungx laangc nyei gorngv cuotv Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh fongc horc fim dongh eix. Zuangx sienx Yesu nyei mienh horc fim dongh eix maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc benx ninh ganh nyei sic jeiv ga'naaiv. Yietc zungv benx domh zuangx nyei juangc jienv longc. Gong-zoh mbuo maaih dongh domh qaqv zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc. Tin-Hungh yaac camv-camv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh mienh. Yiem naaic guanh mienh maiv maaih haaix dauh caa haaix nyungc, weic zuqc haaix dauh maaih lingh deic maaih biauv ziouc maaic mingh dorh nyaanh daaih jiu bun gong-zoh mbuo. Gong-zoh mbuo ziouc ei gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi gorqv-mienh. Maaih dauh Lewi Mienh mbuox heuc Yosepv, yiem Saibatc Koiv-Nzou cuotv seix. Gong-zoh mbuo aengx cuotv norm mbuox heuc Mbaa^naa^mbatc. Ei leiz se orn hnyouv nyei dorn. Ninh maaic nzong ninh nyei ndeic dorh nyaanh daaih jiu bun gong-zoh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.